دمدم عليها ربنا، دمدم عليها ربنا. Сан метта шу хӀора дӀахӀоьттича, хьо метте тӀехь хьаэца и Къуръан. Ас доссийна а дац иза, ас яздина а дац иза. Хьаэца пайхамар дош, сан багара арадаьлла дац иза. 1400 шо хьалха пайхамар багара арадаьлла дешнаш ду уьш. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьара заман чохь цхьа декарий хир бу. Шайн тӀехууш хила йолчу хӀуманна тӀе а хевшина, говр хуьлийла иза, эмкал хуьлийла иза, машен хуьлийла иза, вайн де яц. Маьждиг берте хьабогӀур бу уьш. Со Далла сужуде воьдуш ву маьждиг чу. Хьо маьрша дӀагӀо. Валлахи, хир бу церан хӀусамнаной, накха гуш хир ма бу церан хӀусамнаной. Аша бехк ма бина, элчано иштта хьаэлла-кх иза. Букъ гуш хир ма бу уьш. ОхьатаьӀча массо а хӀума гур ма ю хьуна церан. Валлахи, дац эцу нехан Ӏибадат ша къобалдийр, боху Дала. Ша къобалдийр дац, вай гор йоккхуш ду вай. Мичахь бу бусулба беттан тӀебеана хила болуш болу фарз беттан лерам мичахь бу? Базар довлий вай? Хьовсий вай, мел чӀогӀа лерам беш бу вай беттан? Тахана ас халкъ кхиийна хила волуш волу сан доьзалхо. Маьттаза духар а доьхна, хьан боьхачунна Ӏеха а вина. Сан доьзалхо сан карара а ваьккхина. Дерг сацам цунна чу а диллина, ас кхиийна хила волуш волу сан кӀант иза боьхачунна дӀавигча. Со муха хьан веза тӀаккха? Вай кхоьллинчу АллахӀ Дела вур бу оцу боьхачуннаш вай кӀентий хӀаллакбеш. Керта нус еанехь, эцу кӀанто цунна, цунна зуда ю иза, шу нус хиларх, цунна зуда ю иза. Цо фарз духар тӀедохийта, тӀедохийтийша иза, монашкийн духар дацара иза, цунна Дела реза хиларе. Деле ваӀда доьссина, Деле Къуръан нор дац и монашкийн духар. Бусулба нехан юьхь йора иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь хиъна Ӏаш волуш, Абу Бакр Сиддикъ, Дала шен хьокъехь Жабраил-малик доссийна, Къуръан аят доссийна. Абу Бакр Сиддикъ йохь элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чоьхьа ваьллачу хенахь, чоьхьа яьллачу хенахь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедоьхна дуткъа бетара хилла, юткъа хӀун хилла цунна тӀейоьхна. Гатам боцуш меттиг гинчу хенахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, букъ берзийна цунна, вайна дукха везаш хила волуш волу, цо хьадеана хила долуш долу дин тӀаьхьа дезаш ду-кх вай. Элчано букъ берзийна цунна. Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Асма, там болуш дац хьуна бусулба дин чохь, хӀокху бараме хьо хьалакхеттинчул тӀаьхьа, хӀара юьхь, хӀара ши куьг доцург хьан гайта бакъо яц хьуна. Хьайна маттов АллахӀ Далла горгӀур ю хьо, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ ю хьо бохуш. ВаллахӀи, хьан Ӏибадат къобал хир дац хьуна». СубхьаналлахӀ! Доккха ирча хьал ду вайн тӀехӀоьттинарг. Кхайкхар ду шуьга, хӀай бусулба вежарий! Шайн ницкъ кхочуш балахь, уггар хьалха шайн хӀусамнаношна тӀера, тӀаккха шайн йижаршна тӀера дӀадуьйлалахьара вай. Вай нано вай дайшна карахь бу. Цаьрга хӀума олийла дац вай, ницкъ хӀума дойтийла дац вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан багара хьадаьлла дош ду шуна иза. Шуьга уьш ладугӀуш бацахь, «Фадрибухунна», шаьш къонахий дуй гойтуш, еттийша царна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма ловзабейша уьш. Виъ стаг жоьжахати вуьгу цхьана зудчо, виъ стаг шен да вуьгу, шен хьоме ву бохуш волу, ден махьар лазийча, даззане бӀаьргара хи баьӀ лоьхуш долу йоӀ ю иза. Шен ваша а вуьгу цо, шен цӀийнан да вуьгу цо, шен кӀант вуьгу цо. СубхьаналлахӀ, цуьнгара богӀуш болу пайда и бу-кх вайна нагахь санна цунна луъучу кепара барамехь и дӀайолчу хилахь. «Ар-риджалу къаввамуна Ӏалан-ниса», ма боху Дала Къуръан чохь. Шу борш ду аьлла кхоьллина ду ас. Оцу зударшна тӀехӀиттийна иштта къам ду ша шу кхоьллина. Оцу зударшна ма дикийтийша шаьш жоьжахати чу, боху Дала. Шен кхоьллинчу Делора шу чуьра ара йолуш йиш елахь, хаза аьлча и кхеташ яцахь, тохьа гор яхийтийша иза. ГӀаттадайша ислам дин хьал. Ма хьешийтийша цаьрга Дала шайна елла хила йолчу хазаллица. СубхьаналлахӀ, тӀехь ма ду иза. ХӀуьрхуш шу уьш тахана араяьлча, я шун хӀусамнана, я сан хӀусамнана иштта араяьлча, соьгара лалур дац кхечу кӀанта тӀе а вахана цуьнга, мел даьлла къамел деш хилча. Цхьаъ гӀа ца лохур дац иштта соьга лалур ду алий. И къамел дойтархьама бен уьш арабовлуш ма бац иштта бовлуш берш. Шайн кхоьллинчу Делора гӀо дахьара аша бусулба дин дӀахӀиттош. И духар тӀедоха хьийзош хила болуш болу зударшка ма дохалаш, дуьхьал а ма довлахьара шу. ВаллахӀи, хала кхобуш хила долуш долу марха, гӀарт гор ма бохуьйту цара, а? ТӀехь ма ду иза, субхьаналлахӀ. Далла дуьхьал муха даха дац те вай? Кхоьллинчу Делора шайн чохь долуш долу, дисина долуш долу ийман. Аса хӀусамнанас шу хьешкийра дӀадаккхале хьалха. Дала шайн делла хила долуш долу хаза хьекъал ца ма а даьккхиний, ийман толадахьара аша. Дехар дора шуьга. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора вац со. Шу хӀорах дог лозуш ма ву со. Суна а ма шу хӀорах чохь дог лозуш вуй. ВаллахӀи, ца лаьа шуна, цу цхьаллиг вара цхьаъ шу жоьжахати вай. Дуьгуш ду-кх цара вай эцу чу. Куьйга тӀера Ӏалаца хьан велла, хьо ма волан соьца хӀо метте чу. Ца лууш хьо дуьхьал гӀерташ валахь, хьан велла бохуш паргӀат, ницкъ а ца бо цара шайна вай жоьжахати чу буьгуш. ТӀебелла гӀоьртина вай чу дига гӀерташ бац бела а боьлуш. Вай дуьхьал гӀерташ ду ма хуьллу, уьш бела а боьлуш паргӀат вай эцу жоьжахати чу гӀур бу. Дехар ду шуьга. Сан дан хӀума дац ма алийша. ВаллахӀи, ду шуьга дан хӀума. Дан ма ду шуьгахь дан хӀума, хӀунда дац шуьга дан хӀума? Соьгахь ма ду, шуьгахь ма ду иза. Вай дуьхьал варчхьана, жиммал, жиммал вай дуьхьал варчхьана. ХӀинца сан хан дӀаяьлла, хан дӀаер ю велчхьана. ВаллахӀи, хан ца яьлла. Рицкъ лууш вуй, Далла гор лууш вуй, хан дӀаяьлла яц цунна. Хан дӀаер ю, кийрара ца гӀерта аьлла, Дала хьа а даьккхина, и чорх лаьтта дӀайижча, тӀаккха ер ю цунна дуьнен тӀера хан дӀа. Кхайкхар бу бусалба нахе, Дала а, пайхамара бохуш долуш долу дашна тӀаьхьабазар. Дала шен сийлахь долуш долу Къуръан чохь и духар цара шайна тӀе латадойла аьлла Дала. И духар тӀе латадойла цара шайна. Мел чӀогӀа катоьхна цаьргара хьадаккхарчу, и тӀера хьадер доцчу эццул тӀе латадойла цара иза. И тӀе латадайтийша цаьрга. ТӀаьхьа дац шуна. ХӀинца и тӀаьхьа дац шуна. Кхана ду, кхана Ӏийча, кхана Ӏийча, лам улла бохуш аса дӀатеттахь, тӀаккха гуттар а тӀаьхьа хир ду. Ас иштта маьттаза алар, ас иштта чӀогӀа алар, суна къинтӀера довла. Фарз мархий бутт бу шуна вайн тӀебеанарг. Цара хӀокхул лерам беш бац шуна иза фарз мархий беттан. ВаллахӀи, бац. ХӀокхул кӀозарш оьхкина. Ӏадар хьажан хьо царна и тӀехъяьлла дӀаяхана, и къакъал эр яьлча, и Ӏадар хьажа меттала дӀайолуш яц. 1000 рублей, 2000 рублей доьхуш долу Ӏадар шоьций, духар эца аьлча, духар эца ахча дац ца а бохуш. Басарна подарна юкъа бахана шайн дегӀа Дала кхоьллина чӀоттан аьлча, эццул юкъа бахана бу шайн басарна подарна. Ма гӀерта царна дуьхьал, Деле ваӀда воьссина, Делан Къуръан вур ву и дин, хьеша дуьхьал ваьлла стаг ма ву и дин, и духар тӀе ца духуш дуьхьал ваьлла хила волуш волу стаг. ВаллахӀи, ву дин дуьхьал ваьлла, Делан мостагӀа ма ву иза. Ша ву вац ца хууш. Кхоьллинчу Делан уггар бу-кх. И фарз духар тӀедоьхча меллиша шен йоӀе тӀе а вахана, ахь хӀун дай йоӀ? Вайн тӀе а ваьссинарг 21 век ду, хьайн тӀера манашки духар дӀа а даьккхий, хаза дискотеке юьйцучу духар тӀедухар аьлла, кхунна нах стегарий бу-кх, дай бу бохуш берш бу-кх иштта лелаш. Вай хӀокху чохь 100 стаг ву, вай хӀораммо шен-шен чуьра цхьаъ йиша я хӀусамнана нисдича, субхьаналлахӀ, ма хаза дин денлуш ду-кх вай. БӀаьрса делла гӀа санна. И дан деза вай. Дала ийман лойла вайна и дан. КъинтӀера довла суна иштта аларна. ВаллахӀи, сан метта шу далахьара, ас и дӀа ца алахь, Дала сан гуш кӀелла латта дегор ду-кх суна и ца лаьа. Со латтор ву АллахӀ Дала. Шу санна жижигах делла чкъор дац шуна со. Шу санна кхоьллина адам ду-кх со. Кхин дац шуна соьгахь. Къетане волуш волу цӀенчу АллахӀ Дала уггар хьалха дӀахӀотто ийман, къонахалла лойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.